Dicen que los gatos sin pelo parecen venir de otro mundo. Algunos los ven como criaturas mágicas, otros como rarezas de la naturaleza. Pero lo que pocos saben es que no existe una sola raza de gato calvo. Hay varias. Y cada una tiene su propia historia, su propio origen y en algunos casos, su propia leyenda. En este video vamos a descubrir las razas de gatos sin pelo más sorprendentes del planeta. Desde los elegantes Sphynx hasta los misteriosos Licoi, conocidos como gatos lobo. ¿Qué los hace únicos? ¿Cómo surgieron? ¿Qué cuidados necesitan? Y sobre todo, ¿qué secretos esconden estas criaturas que parecen salidas de un cuento antiguo? Quédate hasta el final, porque hay una historia que no se cuenta muy a menudo. Una leyenda que conecta a estos gatos con algo mucho más profundo, algo que quizás no sea solo un mito. Comenzamos con el más famoso de todos, el Sphynx. Aunque en español muchos lo conocen como gato esfinge, su origen no tiene nada que ver con Egipto, ni con las pirámides. Este felino peculiar nació en Canadá, en los años 60, fruto de una mutación genética espontánea en gatos domésticos. Su aspecto llamó tanto la atención que pronto comenzaron los cruces selectivos para preservar la raza. Su piel, suave como gamuza, lo hace parecer una criatura mitológica. No tiene pelaje visible, pero sí una fina capa de vello que lo protege. Sus orejas son grandes, sus ojos expresivos y su cuerpo musculoso y ágil. A diferencia de lo que muchos creen, el gato esfinge no es frío ni distante. Al contrario, es sociable, juguetón y muy afectuoso. Le encanta estar cerca de las personas y suele buscar calor humano, literalmente. Pero su belleza requiere cuidados. Al no tener pelo que absorba la grasa natural de su piel, necesita baños frecuentes. También es sensible al frío y al sol, por lo que debe vivir en ambientes protegidos. ¿Y por qué lo llaman esfinge? Por su parecido con las esculturas egipcias, esa mirada profunda, ese porte elegante, esa presencia que parece esconder secretos antiguos. Aunque su historia no venga del Nilo, su aura sí parece venir de otro tiempo. Y como ocurre con muchas criaturas que desafían lo común, el Sphynx ha inspirado leyendas urbanas modernas. Una de ellas lo presenta como un gato sanador. Se dice que estos gatos, con su piel cálida y su mirada penetrante, poseen una energía especial. Una energía capaz de sanar. Según esta creencia, el Sphynx no solo busca el calor humano por necesidad, sino que lo ofrece a cambio. Hay quienes afirman que, al acostarse sobre una persona enferma o triste, el gato transmite una vibración que alivia el dolor físico o emocional. No hay pruebas científicas que respalden esta idea, pero quienes la defienden aseguran haber sentido alivio, calma, incluso paz, tras compartir momentos con estos felinos. ¿Es solo sugestión? ¿Una conexión emocional profunda? ¿O hay algo más que no comprendemos del todo? Como ocurre con muchas leyendas, la verdad puede estar en los ojos de quien la vive. Y en este caso, en los ojos de un gato sin pelo que parece saber más de lo que muestra. Y esto es solo el comienzo. Porque hay otras razas de gatos sin pelo que desafían aún más lo que creemos saber sobre estos animales. Algunas tienen orejas dobladas, otras patas cortas, y una incluso parece un pequeño lobo. Nuestra siguiente parada nos lleva a Rusia, a las calles de Rostov del Don, en el año 1987. Allí, una profesora llamada Elena Kovaleva encontró una gata callejera que había sido maltratada por unos niños. Su nombre era Varia. Varia tenía algo extraño, estaba perdiendo el pelo de forma progresiva. A pesar de los cuidados veterinarios, su pelaje no volvió. Y lo más curioso, sus crías también nacieron sin pelo. Así comenzó la historia del Donskoi, también conocido como Donaspiechwanax. A diferencia del Sphynx canadiense, cuya calvicie se debe a una mutación recesiva, el Donskoi presenta una mutación dominante. Esto significa que sus crías heredan fácilmente esta característica, lo que permitió desarrollar la raza rápidamente. El Donskoi tiene una piel suave y arrugada, con una expresión que muchos describen como sabia. Su cuerpo es musculoso, de tamaño mediano, y sus patas largas le dan un aire elegante.
Algunos ejemplares tienen una ligera pelusa, especialmente en invierno. En cuanto a personalidad, es un gato sociable, inteligente y muy entrenable. Se adapta bien a distintos entornos y suele llevarse bien con otras mascotas. Pero, como todos los gatos sin pelo, requiere cuidados especiales, baños regulares, protección contra el frío y atención dermatológica. Aunque no existen leyendas tradicionales sobre el Donskoi, su historia real ya parece sacada de un cuento. Una gata callejera, una mutación inesperada y el nacimiento de una raza única que hoy conquista hogares en todo el mundo. Algunos creadores rusos lo llaman el guardián de Rostov, en honor a Varia, la gata que lo inició todo. Y aunque no tenga poderes mágicos, su historia sí tiene algo de milagroso, la transformación del abandono en belleza y del azar en legado. Desde las frías calles de Rostov, viajamos ahora a San Petersburgo, donde la elegancia y la experimentación felina dieron lugar a una nueva criatura sin igual, el Peterwald. Esta raza nació en 1994, fruto del cruce entre un Donskoi y un oriental de pelo corto. El resultado fue un gato estilizado, de líneas finas, cuerpo alargado y orejas enormes, que parece salido de una pintura japonesa, pero con alma rusa. A diferencia del Sphinx, el Peterwald puede presentar distintos grados de calvicie. Desde completamente sin pelo hasta una fina capa de vello o incluso un pelaje muy corto y suave. Algunos nacen con pelo y lo pierden con el tiempo. Esta variabilidad es parte de su encanto. Su piel es más fina y delicada que la del Donskoi, y su silueta recuerda a un bailarín de ballet, largo, ágil, elegante. Tiene patas largas, cola delgada como un látigo, y una mirada que parece analizarlo todo en silencio. En cuanto a carácter, el Peterwald es curioso, afectuoso y muy activo. Le encanta explorar, trepar y estar cerca de las personas. Es un gato que no tolera la soledad y que suele formar vínculos muy estrechos con su familia humana. Como otros gatos sin pelo, necesita cuidados especiales, protección contra el frío, baños regulares y una dieta equilibrada para mantener su piel sana. Pero a cambio, ofrece compañía constante y una presencia que no pasa desapercibida. Algunos creadores lo llaman el aristócrata de San Petersburgo, no solo por su origen, sino por su porte refinado. Y aunque no hay leyendas antiguas que lo acompañen, su sola presencia parece contar una historia, la de un gato que nació de la mezcla entre ciencia y arte, entre genética y belleza. Y aún quedan más razas por descubrir. Algunas parecen salidas de un laboratorio, otras de un cuento de hadas. Pero todas tienen algo en común, nos obligan a mirar a los gatos con nuevos ojos. Si pensabas que ya lo habías visto todo, espera a conocer al elfo. Una raza que parece sacada de un cuento de fantasía, pero que es muy real. El elfo nació en Estados Unidos en 2004, gracias a un cruce entre dos razas poco convencionales, el Sphinx y el American Curl. El resultado fue un gato sin pelo, pero con una característica única, sus orejas curvadas hacia atrás, como si estuvieran escuchando secretos del viento. Su nombre no es casual. Su silueta alargada, sus ojos grandes y almendrados, y esas orejas tan particulares le dan un aire mágico, casi mitológico. Hay quienes dicen que parece un personaje salido de una novela de fantasía épica. El elfo es de tamaño mediano, musculoso y ágil. Su piel es suave y cálida al tacto, y puede presentar arrugas en zonas como el cuello o las patas. Aunque no tiene pelaje, su expresión es tan expresiva que parece hablar sin palabras. En cuanto a personalidad, es un gato curioso, sociable y muy activo. Le encanta trepar, explorar y estar en el centro de todo. Es ideal para hogares donde haya interacción constante, ya que no tolera bien la soledad. Como otros gatos sin pelo, requiere cuidados especiales, baños regulares, protección contra el frío y una alimentación equilibrada. También es importante revisar sus orejas con frecuencia, ya que su forma curvada puede acumular suciedad con facilidad. Aunque no existen leyendas antiguas sobre el elfo, es una raza muy reciente, su sola presencia despierta la imaginación. Algunos creadores lo describen como el gato que no debería existir, no por su rareza, sino por su apariencia fantástica.
Y tal vez ahí esté su encanto, en recordarnos que la naturaleza, a veces, crea criaturas que parecen salidas de otro mundo, pero que están aquí, ronroneando a nuestro lado. Si el Sphinx parece un sabio, y el elfo una criatura mágica, el bambino es, simplemente adorable. Su nombre significa niño en italiano, y no es casual, este gato parece un bebé eterno. La raza nació en Estados Unidos en 2005, fruto del cruce entre un Sphinx y un Munchkin, famoso por sus patas cortas. El resultado fue un gato sin pelo, de cuerpo compacto, patas pequeñas y una expresión que parece pedir caricias todo el tiempo. Su tamaño es reducido, pero su personalidad es enorme. El bambino es juguetón, curioso y muy sociable. Le encanta estar cerca de las personas, seguirlas por la casa y participar en todo lo que ocurre. Es como tener un compañero de aventuras en miniatura. Su piel es suave y cálida, y puede presentar arrugas en zonas como el cuello o el abdomen. Al no tener pelaje, necesita protección contra el frío, baños regulares y una dieta equilibrada para mantener su piel sana. Sus patas cortas no le impiden moverse con agilidad. Aunque no salta tan alto como otras razas, compensa con velocidad y entusiasmo. Es un gato que se adapta bien a espacios pequeños, siempre que tenga compañía. Algunos lo llaman el gato que nunca crece, no porque no envejezca, sino porque su aspecto infantil se mantiene toda la vida. Y aunque no tiene leyendas antiguas, su sola presencia parece sacada de un cuento moderno. Un gato pequeño, sin pelo, con patas cortas y mirada brillante. Un gato que parece decir, no importa el tamaño, lo que importa es el corazón. Desde los laboratorios rusos pasamos a Ucrania, donde la creatividad genética dio vida a una raza que parece esculpida en origami, el Ukrainian Lepkoi. Esta raza nació en 2004 gracias a la creadora Elena Vidyukova, quien cruzó un Donskoi, sin pelo, con un Scottish Fold, de orejas dobladas. El resultado fue un gato sin pelaje, de rostro anguloso y orejas que se pliegan hacia adelante como hojas de papel. Su nombre, Lepkoi, viene de una flor ucraniana con pétalos curvados, en honor a sus orejas únicas. Y como esa flor, este gato tiene una belleza poco convencional, que no busca la simetría, sino la expresión. El Ukrainian Lepkoi tiene un cuerpo alargado, patas largas y una piel suave que puede presentar arrugas. Su cabeza es triangular, con ojos almendrados y una mirada que parece analizarlo todo. Algunos ejemplares tienen una fina capa de vello, otros son completamente calvos. En cuanto a carácter, es un gato tranquilo, afectuoso y muy inteligente. Se adapta bien a la vida en interiores y suele formar vínculos profundos con sus cuidadores. Es curioso, pero no invasivo, activo, pero no hiperactivo. Como otras razas sin pelo, requiere cuidados especiales, baños regulares, protección contra el frío y atención dermatológica. También es importante revisar sus orejas, ya que su forma puede acumular suciedad. No existen leyendas antiguas sobre el Lepkoi, pero su sola presencia parece contar una historia, la de un gato que desafía los cánones clásicos de belleza y que nos recuerda que lo inusual también puede ser armonioso. Un gato que no busca parecerse a nadie. Que no imita, ni repite. Que simplemente, es. Si el elfo ya parecía salido de un cuento, el Dwarf lleva esa idea aún más lejos. Su nombre combina dwarf, enano, y elf, elfo, y su aspecto parece diseñado por un ilustrador de mundos mágicos. Esta raza nació en Estados Unidos en los años 2000, fruto del cruce entre tres razas, el Sphinx, sin pelo, el Munchkin, de patas cortas, y el American Curl, de orejas curvadas. El resultado fue un gato pequeño, sin pelaje, con orejas dobladas y patas cortas, como una criatura fantástica en miniatura. El Dwarf tiene un cuerpo compacto, musculoso y ágil. Su piel es suave y cálida, y puede presentar arrugas en zonas como el cuello y las patas. Sus orejas se curvan hacia atrás, y su expresión suele ser alerta y curiosa. En cuanto a personalidad, es un gato activo, sociable y muy juguetón. Le encanta trepar, explorar y estar cerca de las personas. Es ideal para hogares dinámicos, donde pueda recibir atención constante. Como otras razas sin pelo,
Requiere cuidados especiales, baños regulares, protección contra el frío y revisión frecuente de orejas y piel. También hay que vigilar sus articulaciones, ya que sus patas cortas pueden generar sensibilidad si no se cuida bien su entorno. No existen leyendas antiguas sobre el Dwelf, pero su sola presencia parece contar una historia, la de un gato que desafía las reglas, que mezcla lo imposible y que lo convierte en ternura pura. Seguimos este recorrido con el más pequeño de todos, el Minskin. Un gato que parece un peluche vivo, pero que es fruto de una cuidadosa combinación genética. La raza nació en Boston, Estados Unidos, en el año 2000, gracias al criador Paul McSorley. Su objetivo era crear un gato de patas cortas, con pelaje mínimo y carácter afectuoso. Para lograrlo, cruzó Munchkin, Sphinx, Davenrax y Burmese. El resultado fue el Minskin, un gato pequeño, de patas cortas, con pelaje muy escaso en el cuerpo pero más visible en extremidades, cara y cola. Su aspecto es único, parece un gato vestido con guantes y botas de terciopelo. Su cuerpo es compacto, con una espalda ligeramente arqueada y una expresión siempre alerta. Es ágil, curioso y muy sociable. Le encanta estar con personas, jugar y explorar cada rincón de la casa. Aunque tiene algo de pelaje, requiere cuidados similares a los gatos sin pelo, baños regulares, protección contra el frío y atención dermatológica. También hay que cuidar sus articulaciones, como ocurre con otras razas de patas cortas. El Minskin no tiene leyendas asociadas, pero su historia es la de un sueño hecho realidad, el de crear un gato pequeño, afectuoso y único. Un gato que parece decir, no necesito ser grande para llenar un hogar. Y cerramos este recorrido con una criatura que parece salida de una leyenda, pero que nació por pura casualidad. El Likoi, también llamado gato lobo, es una de las razas más recientes y enigmáticas del mundo felino. Su nombre viene del griego likos, que significa lobo. Y basta con verlo para entender por qué, su pelaje irregular, su mirada salvaje y su piel parcialmente desnuda lo hacen parecer un pequeño licántropo doméstico. El Likoi surgió en Estados Unidos en 2010, cuando la criadora Patty Thomas descubrió dos gatitos con una mutación natural que les daba ese aspecto tan peculiar. Tras pruebas genéticas y de salud, se confirmó que no era una enfermedad, sino una variación espontánea del gato doméstico de pelo corto. Su pelaje es parcial, tiene zonas sin pelo, especialmente en el rostro, alrededor de los ojos y en el cuerpo. Esto le da una apariencia despeinada y salvaje, como si estuviera en plena transformación. Algunos lo llaman el gato hombre lobo, aunque su carácter es todo lo contrario. El Likoi es afectuoso, juguetón y muy inteligente. Le encanta explorar, interactuar y formar vínculos estrechos con sus cuidadores. Es curioso, pero no agresivo, activo, pero no caótico. Requiere cuidados similares a los gatos sin pelo, baños regulares, protección contra el frío y atención dermatológica. Su pelaje parcial también necesita cepillado suave y revisión constante. Aunque no tiene leyendas antiguas, su sola presencia ha inspirado relatos modernos. Hay quienes dicen que el Likoi es el guardián de los sueños, que aparece en momentos de cambio, como un símbolo de transformación. Y quizás eso sea lo que representa, un gato que no encaja en moldes, que desafía lo esperado, y que nos recuerda que la belleza puede ser salvaje, imperfecta y profundamente auténtica. Hemos recorrido un mundo fascinante. Desde los laboratorios rusos hasta los callejones de Canadá, desde gatos con orejas dobladas hasta felinos que parecen lobos. Todos ellos comparten algo más que la ausencia de pelaje, comparten una presencia que no se olvida. Los gatos sin pelo nos obligan a mirar dos veces. A cuestionar lo que entendemos por belleza, por normalidad, por origen. Algunos nacieron por mutaciones espontáneas, otros por cruces cuidadosamente diseñados. Pero todos, de alguna forma, parecen salidos de un sueño. Y como ocurre con todo lo que desafía lo común, han inspirado leyendas. Algunas modernas, otras reinventadas. Y entre ellas, hay una que pocos conocen. Se cuenta que en una región remota, donde la nieve cubre los tejados durante meses, apareció un gato sin pelo que caminaba sin dejar huellas. Nadie sabía de dónde venía, ni cómo soportaba el frío.
Solo se sabía que aparecía cuando alguien estaba a punto de tomar una decisión importante. No maullaba. No pedía comida. Solo se sentaba frente a la persona, la miraba en silencio, y luego desaparecía. Algunos decían que era un espíritu, otros que era un animal real con un propósito invisible. Lo llamaban el gato que no deja huellas, porque nunca se le veía llegar, ni irse. Pero quienes lo encontraban decían que, después de su visita, algo cambiaba. Como si el silencio del gato hubiera dicho más que 1000 palabras. ¿Era real? ¿Era mito? Nadie lo sabe. Pero como ocurre con todas las leyendas, lo importante no es probarlas. Lo importante es lo que despiertan en nosotros. Gracias por acompañarnos en este viaje por las razas sin pelo. Esperamos que hayas descubierto no solo gatos, sino historias. Porque en cada mirada felina hay un universo esperando ser contado.